4500, Prezidente Parlamentu Nasionál i deputadu baibain 2500. Subsídiu ba transporte, simu 500 dólar por fulan. Subsídiu ba han, 350 dólar por mês. Aluga uma, 450 dólar. Pulsa telefone, fulan ida 250. Subsídiu ba saúde, 8000. Subsídiu de kontaktu eleitorál, 12.000. Fulan sira iha, sira bá halo kontaktu ho eleitores sira. Saida mak sira simu demasiadu. Ekonomikamente, ita-nia aliserse ekonómiku seidauk forte. Em vez de sira presiza halo buat barak atu eleva ita-nia ekonomia, atu hametin ita-nia ekonomia, la'ós sira foti uluk-uluk tiha. Agora, sira foti uluk-uluk, foti uluk-uluk ba sira-nia an, i depois prestasaun traballu ne'ebé ke ladún iha balansu, ida-ne'e mak ita lamenta. Deputadu sira-ne'e reprezentante povu, signifika povu mak sira tenke serve povu. Ne'e duni labele fali modifika fali, nakfila fali situasaun ida-ne'e atu sira sai fali bainó. Bainó iha kontestu país ida ne'ebé ke kiak hela, país ida ne'ebé ke maioria povu atu han dala tolu mós sei susar, maka ó-nia bainó ne'e aban-bainrua sei la goza rohan-laek. Sei la goza rohan-laek. Tanba ó sei lori nasaun ne'e atu bá bankrota. Gasta rekursus Estadu ne'e atu satisfás ó-nia an, sakrifika povu, sakrifika dezenvolvimentu ita-nia nasaun, ita sai atrazadu nafatin. Agora daudaun ne'e ema barak lamenta bee moos la iha. Ema barak lamenta atu bee kampu traballu de'it mós la iha. Maibé sira simu tiha ona saláriu boot, simu tan rendimentu estra ida sira atribui subsídiu oin-oin ba sira-nia an. Ne'e dala ruma ne'e, agora ita bele husu ba sira rasik. Será que sira sente haksolok, moris kontente ne'e iha populasaun nia leet? Será que sira sente haksolok? Dala ruma sira ta'uk ba sira-nia lalatak rasik. Dala ruma sira iha ne'ebá labele be ko'alia à vontade, livre ho komunidade. Tanba dala barak sira ta'uk ba kondisaun ida ne'ebé ke sira mak kria rasik. Ida-ne'e mak akontese.